You want to try? No, it looks yucky. Dia mau coba, jangan dong. No, please no. Don't eat it. Kan ada banyak kuman. Dia benar-benar makan, dia jorok, nanti pasti dia sakit perut dan dia au au au. Dia makan lagi. No, I cannot eat. Mama, dia gak ada uang ya, gak bisa beli bakso dan daging ya.